Jo abang pirthe nang ache podi labang solam se litum ke chonghong lo litum aphan kapang room thegar nam ke pejok thegar nam misen na birta ke me ekewan pi de ki jo birta chethe ki me ke longjia birta litum aphan ekewan pi naya tumsi ke chonghong lapen halabang suhut arna mate ke la arna ma phelang pherang ke pilo ke pu nang tum thereri ni nang tuma phan birta ki mi sinang wan pilogo labang so alun pana jokle ilitum iya tum nang le kangi ajo mersakela hempu ate kala nang hipite ada turlo nang tum phere Nah